Kabayo. Kabayo. Hello. Ay, ka na. Send ko sa iyo. Thank you. Nadagdagan ng sunburn mo din. Wala na, yung sagad na yun. Kaya nga. Hindi madadagdagan. Uy, tamit. Okay na yan. Sisiw. Maghuhukay pa daw. Okay guys, habang nasa moment tayo. Hello, good morning. Ang inaw. Happy birthday, DJ. Thank you. Happy birthday, DJ. Salamat, salamat. 30th? Yeah. Punit ni boss. Nakita mo yung pala. Ay, nasugat kayo. Ano sasabihin, We love shawarma shop. 2, 1, action! Wala. We love you. We love you, DJ. Hap, hap! Hooray! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Salamat po sa inyong oras. Thank you. Salamat sa pasensya, tita. Thank you po. Pasensya na mainit. Walang ano. Happy birthday. Ikaw pa ba? Thank you, thank you. Yo! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Bago ka ng Granada. Sumabog. Wow, gaganda naman ang cake ko. Thank you very much. Sa Team Solids. Lahat pala Solids pala. Okay, kunwari mag-ano na lang ako. Wow, nice cake. Hindi pa ito yung... Yes. Alam na nila. Salamat. Happy birthday. Thank you so much guys. Salamat po sa inyo. DJ, kinakantahan ka. Kinakalawang na. Jay, kinakantahan ka. Jay. Thank you. Kinakantahan ka din. Sarado. Salamat po.
Sige, pwesto na kayo. Papicture kayo yan. Pwesto na. Ito. Ayun, buti may payong. Yes, right. Pero may na-shot siya. May na-shot. Pwede ko tulas ka. Yes. Susunod na hindi ko makikita. Pinapanda ako mga... Kami pa ba? Lagi mo na kami nakikita. Ay! Ayaw na po sa Next month po, magbubunit naman tayo ng puno. Next month, bubunit naman natin. Ay, walang global dito. Saan na si Tin? Nasa side. Hindi nila Ayusin niyo yung ano doon. Thank you po. Thank you po. Tubig po.